Wokuqala chapter number 1 verse number 10 and verse number 11. Talo silakho uthandaza ngasiquba ufunda. Samuel wokuqala chapter 1 verse number 10 and verse number 11. Wasenzela izibele ngokusiko kusifela kwakhe wasenzela izibele ngokusiko wawukhakha umphefumulo kana wathandaza kuYehova wasitsho isililo waphambathisa ngesiphambathiso wathi Yehova wemikhosi ukuba uthe wazikhangela ukuzikhangela oku insizwe zomkhonzazana wakho wandikhumbula akwamlibala umkhonzazana wakho wamnika umkhonzazana wakho umntwana oyindoda ndomnika uYehova yonke imitha yobomi bakhe ubuthe wandinika zambuyisela kuwe yonke imihla yakhe. Thank you sir. Thandaza again prophet ngelixesha sime phambi kwakho Thixo thetha ngalo ilizwi lakho nami umkhonzi wakho ume phambi kwethu Thixo amandla sithe nqwadala la kule ndawo thetha ngaye Thixo wethu othandekayo izwi elinamandla elivwa bomnyama bubaleke thetha ngaye Thixo ngoba siyazi ukuthi ngalo ilizwi lakho siyaphila ngalo ilizwi lakho siyasindiswa ngalo ilizwi lakho siyakhululeka Thixo wethu onamandla Heavenly Father sisusa yonke imimoya engcolileyo emelana nelizwi lakho siyayibopha namhlanje ngegama lika Jesu waseNazaretha thetha nathi Thixo kule ndawo sihlonipha ukuthetha kwakho ngenkalo zonke ofuna sikuve ngalo ngegama lika Yesu amen. Tina bantwana
Sifunda obathula ngamandla my bishop lencwadi kaSamueli incwadi yomntana esicelo wathi uzabekho unina wabhambathisa ngaye kuThixo engekabikho umntana nesibhambathiso lintshontsho lomnqophiso umntana ekwenza isibambiso kuThixo uzabekho Sewisilo conference igama elithi Silo ngokwembali yesibhalo line meanings ezimbili. The first meaning yayixela indawo okanye yindawo Israel after settling eCanaan wakha indawo yobeka itabernacle yasayabizwa lo ndawo njengeSilo ikwale meaning yesibili ethetha ngoMessiah, the Prince of Peace. Uthetha uIsrayeli enenyanga ezintathu ephumile kwilizwe lobukhoboka wayimisa uThixo inqwelo xa befika phambi kwentaba eSinayi wathi bamisa Moses ukhumbule ngabantu ababengamazi uThixo bamfunde kwimbali yakwaIsrayeli babengenayo i-experience yokwazana noThixo babemtitshwa kuthiwe sake sanoThixo kaIsrayeli. Bamazele esincwadini zange bake bambona
kakuhle kuthiwe naku Thixo ngoba baselelwe ebukhobokeni inkoliso yabo. Haleluya. Yile nto uMoses ambuzayo xa bedibana ethafeni athi andingxaki yothunywa nguwe kodwa ze ndithi kutsho bani ngoba ngodithetha nomntu ozimele etholweni ngelishwa uThixo wayeba uyazimela kwelitsholo kanti uThixo uzilibele okokuba amanye wamagama wakhe is the consuming fire. Wathi buyasithela ngetsholo kanti usondele ngamandla etholweni itsholo lambona uMoses engelambona. When you read down the Sinai, Jesus, what he built a tabernacle. That's where Shiloh was born. What he built a tabernacle. Ngoba abakandazi abantwana bakaIsrayeli bandiva ngembali ngamanye amazwi iShilo yindawo apho uThixo azosintroduce khona ukuze uyeke umazeleka wethu ukuze uyeke umazele abazalwane bethu uthi ndimbone kubo uthi nami ngavalwa ikawe uthi valwa lethu sensazana naye atamoshakamosa awumazi ngoba kufuthwa kodwethu wathukana ngothwasami bedekha abantu uthi mnini intosonke ngoba inhlungu uhamba noThixo ngoba inhlungu uhamba noThixo omazela kwabanye abantu kanti funeka uThixo siseshilo kufuneka uThixo ozawuthatha azazise nakuwe uthi uhlambi wasingi kungekho bantu akho keyboard akho bani ngelishwa ukhubekile wafunga wathanda kulakawe uhlambi wasingi wedwa akhali imvula akhali into wedwa uveka uphinde afudumalayo ukabi ifudumala njalo bengekho abantu amangase kakhulu ukhubekile uqonda izinto ingakazikwabela kakuhle ehlengazanga ukuhlangula zokukhumbuza ndinawe simfana madoda kabe sithabantu yamazwi yasuthathakaya ithi mfana ngelishwa maska kuhle ndisangawubona namhlanje kodwa umuntu akho uyesu ukuphilisile uyavula amehlo wakho
Compartments as in make no mistake, but maybe specifications. But it must have the inner part and the outer part. What are the outer sanctuary? The outer sanctuary. This is our holy place. Because of Shani Kandela, over this part, the north, the south, the east, the west. Ngoba asihambe ebumnyameni uthika basisa ngokuthawukhanyisa kakuvela uchabe west uzawufika isibane esilayitile kakuvela uchabe north uzawufika isibane esilayitile kabe kujikela ngasava bafika isibane esilayitile. Then build the inner sanctuary. Now it will be called the Holy of Holies. This is Shiloh. But the outer sanctuary. It must have a veil. Kufuneka ibe nekhuselo elivala ngapha nangapha. Ngoba akuzungena nabani apha. Akuzungena nabani kulondawo. Kuzongena uHigh Priest naye angene kube kanye ngonyaka ephethe isiqamakushelo sabantu. Yileyo nto ke madoda. Kwinkosi kaJwathi. Phezu kwentaba amathambi comfort. Uthawu Yesu kasemile kulondawo. Uthande bathi ami lamasabalatha. Abantu batisuna bangwaneli yabantu abavulekile abantu nabafuna nakusanya lolo bafuna security asethandile yathi khusela lengoma It was placed, the Shiloh
yaba indawo ekwengeke yokhungwa kuyo ngamaSirayeli imbali yezibhalo. For about 300 years it used to be a central point of worship. The worshiper God. U-Eli umbingeleli omkhulu wayengumbingeleli ngelixesha sifunda ngalo. U-Elikana indoda Sera indoda enalamakhosikazi mabini all the way from Rama. Yayimane inyuka izobingeleli yaba namakhosikazi wayo mabini. Yamthanda lo mfo wahamba naye phamba nje uye ndithanda le nkosikazi kuwana. Yathi xa upakishwa yapakisha nayo kodwa yayibheki inye ezabanye ibheki izintathu. Xa ebuza uPenina uzawuphathiswa ngubani athi akuyi into obufika unantoni eShilo kuya ngoba uyilo kanye uyagada. Kabebuza uyothini kungekho nomntana uthi ndine-appointment eShilo. Kukho abasibuzayo iyaphela u-2025 uthi akwenzele ntoni Thixo yinto wayibungana kwelajojobe uthi khonde ndilungisayo khani kwengenzayo khonde hlanganayo khonde ndidibanisayo khani ndasawayo. Athi umphala kubebona nomi ndasizawa iyo kodwa kuyathewa bonakala thina sofana walusezabonakala. Ekesilo uthola umfethu ekesilo athandaze kuqala uPenina ngoba unabantwana. Kunomgane omncinci ondisikelelayo phaa phezulu othi kuba wayesivalile uYehova. Hayibo kwekwazi into ongazani engena nto akwenza noSathane. Yayilidinga lesibeleko noThixo. Yayingena nto akwenza namadimoni. Yayingena nto akwenza naSathane. Ukwezinto utshabo oluhleka kuzo lucinga efamba ngululo kanti ayilulo. Yi-appointment nje kaThixo uyazenza into ayenzayo. Yilento uJobe amphendula yathi uYehova uyayazi into ayenzayo. Ngoba ndiyazi into nandijikelezise entlango abayena ngoba xa basebenzise ngam bavamile uthetha kakhulu abantu abaphendula emsinyane. Athi uhamba beShilo nje wena utheni kanti awudewenzelwe. Ithi iBhayibhile waqhuqwana akayeka bishop. Akayeka. Ukwezi ndawo ndifuna uthenga ngazo zimbala before sithandaze. Andiuva umthandazo kaPenina. Wayethemba uthandazelwa uElikana. UHana wathi le ayifuni ndiyelwe. Le is personal. Le ifuna kuyokhala mna phambi kaYehova. Yena nto ndiyicela yokuwe Elikana, take me there. Kodwa xa ndifika phaa xa uzondiyeke ndizenzani into ye ndifuna ke ndiyozithethela nemiwana phakathi inkosi yamakhosi uYehova khoyo ozayo ndifuna ndithethe naye mna ndingomoda kungabikho mntu phakathi wethu. Ndifuna ndidibane naye ndimazise ngamemeko yabantwana bam. Ndifuna ndidibane naye.
lalela uthi wathandaza asuka mehlo kambingeleni alishiya wonke ibala afocusa kulo mama unina into engapheliswa afocusa kulo mama ngoba kukho imithandazo ibamba i-attention kaThixo awake kaphenduli kodwa ayithathi i-attention simibose simvale nasemgcine ngasemva usuku uthixo ngaphambili aye kulo mntu kulendawo kuyo ngoba xa uthixo senzalwe nguwe akathobekekanga kuwe uze kuye angakuyela nasebhlorhweni angakuyela naphansi kwamasi angakuyela nasendlesi apho abantu bangafuni uya khona ubone kufika yena ngoba utsalwe nguwe uthi uJese xa kuthiwa baphele lo nyana uthi ewe bamphelele abafanele uba ngabanga wokunga khona komnye bona kasindizanga futhi ke Samuel sicika ixesha yasilibazisa ulanga kwalomfo okwesithathu akanasitulo apha etafuleni okwesithathu akabalwanga ekitchen okwesine khasi yomthungela kakuhle nabantu bafota yapha izawubulala iquality yalo msitho lento Samuel madoda andimbizeli itafuleni andimbizeli isutisi andimbizeli ukutya kwethu kale nobiza umntazo thatha into yakhe yamana yakho yeyakho baba bangafani indlela bazawuthi bosebevalile utshaba my bishop, here's my closing part. Here's my closing part. Watshintsha umthandazo wa waye kuthi ndiphumta wajikeleza etempilweni wakhangela isidingo sikaThixo esifana nalento ayidingayo wabhaqa ixhego uEli was 90 years of age. He was too old. Uthatha umbhalo weamehlo akhe isenokhatyazo uthomnye phake ezantsi lalinqabile nelizwi likaThixo uthi ke wathi wana bawo ndibhaqa into ayindindodwa odinga indodana nawe uyayidinga indodana amanye amazwi le moto andiyiceli kuba ithingwa ndimndodwa nawe uyasokola ukhangela umshumayeli ngamanye amazwi le mali andisayifunani mna qha ndibonile nawe uyayidinga ndikwibo senza ipartnership ndinike zawunike
Uyisela wena ngowami. Utsho na ube nombingeleli nditsho nami ndibe nonyana. Kuyakusebenzela uthatha isidingo sakho usondeze kwesikhathi utsho. Yabona kunganika le mali. Akunanxiba mna ndodwa. Ndingathi ndinxiba ukubhaqile Thixo kunabhaqla ecaweni. Nika mna imali zawuthenga intambo uthengele ibhangla yakho. Andifaneleze ngale ndawo sithandaze. Ithi point anokugqibela bishop xa sawuthandaza. Uhana wadecide uziphakamela. Wayeka uxhomekeka. Sinabantu abagcwele kule mvuselelo. Naxa umbuza unezizathu zozathuza. Why? Into ezithile zingahambi kakuhle ebomini bakhe. Laphoxa umntana womntana. Aphoxa bayaphoxa abazali babo. Wathiwana le ifuna kuyobebezele yami imilele. Ungabebezele yona. Xa sawuthandaza ndivutsho bazalwane bam kule conference yaseJilo. Phakama kukho izinto ezifuna wena. Kume wena ngenyanga. Wena ngenyanga. Usuke nasegruphini uye umane usilinde ngithandazeni uthi bafazi kange kunecaleni lento ufuna umntanami lo uthi translate ufuna mna lethu umyeni wamlumela badokazweni ufuna mna lethu yabona le isintamni namalume nabhuda namaxesha lethu bathatha abazali ofuna ikwaliphikaya ayinantokozana mbhali yawule la ifuna intombi enethombo legazi ayithombe emvuseleni wethu ukuba iza kuyesu itsho ihlambi iwashiti ngolwesithathu uyesu uzoze emvuselweni ngomgqibelo wathi bomna uthatha bapho umqubumbelo wankqubo yakhe le nto ifuna ngisiye excuses uphakame mna Bishop mvume yako anayo waste njumelo ukwizinto ezifuna wena. Amen. Hayi mbekela uyabazi babantu bathi DJ thini wena must now understand when that program now ngena ndimthembile imbambo ube usaphila kungoba usengaphinda ube ngenyama. Awugcinelwa nge-excuses ugcinelwe another shot. Cela uthandaze nabantu postile ngemvume yakho abathi mfundisi benkade ndine-excuses izoma njengohana make uphakame mna kule ndabanzile ndingapromothwa nje emsebenzini ndivalwa ngoba yabona ngaphakama wena uyabe ngatsikwa ne-interview process matsikwa ne-protocol beke uthini le nto utheka inevesi phakathi nalo yekana uthi uMaria engakhange abuzwe kuthiwa yena uyaziphakamela uthi ningahambi niyothenga wayini apha kukho umuntu ongazange enze wayini ozaqala ukwenza iwayini namhlanje utshona hayi man uthende batsho uYesu had no choice
andiyazi wayinikwa phi recipe ngiqinisekile kwathola ingelosi especial bazange senze wayikhawuleza isango ngoba ukumfazi okholwa abazange ibone kholwa unoba zange bekho kulomsithatha ngakho abazange bekho kulomsasekhaya uqala khona ngapha abazange ibone nakutata onsalayo izaqala khona kalukutshoyo othi umpostile ndimi uthetha naye baleka azonga ngaphambili ke mthandazi dala amahlabantu uthi uthetha nami phakamama ngoYeremiya lo kabachola dela mehlabantu delgahle le conference ayenzelwa ngabantu abalapha yenzelwe wena. Don't miss your opportunity. My God. Oh, be lifted above picking other cause. Hallelujah. You worship. Oh, be lifted. Asiphuma kule conference baqime amagama abantu next to sis uthi phakama njengowana phakamisa ngezandla zakho vala amehlo akho. My bishop ucela unyuke tata prophet Slaha tata Nkonki tata uqhubisa egameni likaYesu Kristu. We give you all the glory. We worship you. We worship you. You are worthy to be praised. We give you uzawuthetha emva kwami ithi bawethu sezulwini khwaza kakhulu bawethu sezulwini egameni likaYesu awuthethe nalemvuselelo uthetha nami njengowana ndiza kuwe ndinowami uSamuel ndimkhangelayo egameni likaYesu Kristu ndiyakholwa
wena Nkosi unako ukundinika. Dayo le conference ngegama lika Yesu. Damkelo wami uSamuel ngiphume ngiphendulekile. Makube njalo ngegama lika Yesu. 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 Tala ke stand as a song is a bishop. Nazaretha siyabulela Thixo wethu, siyabonga ulungile uthembakele, akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe egameni likaJesu. Namhlanje samkela Samuel Thixo namandla onke egameni likaJesu waseNazaretha. Thixo othandekayo, Thixo olungileyo, yenza Nkosi, yenza into engaqhelekanga, yenza into engalindelekanga egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni lenkosi uJesu, egameni lenkosi uJesu. In the name of Jesus, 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 in Jesus' name, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Antu vibongwe
ngeke yabona bazange kuyidlala ibhola avayibeke khona xa ibekayo kuduma istadium sonke ngoba bese kubaliwe ukuba ngaba le team ilusi uwe ke lowo kulonyaka ka2025 wena uzawuskora nange-31st uzawuskora uburefa kabayikhalisa impela bathi umdlalo uphelile nantoni na ingenzeka abaza sekuthiwa siya cross over avele uSamuel ngamnqama uThixo ngambhekela inkosi kakhulu siyabulela dadewethu ukusebenzisile inkosi kakhulu isilo